Faidi hingke singtini kasa saidi khanawi nai leyana o saidi no sanai wngkha ang norokni bukuk sade borma haike faidi bisi somai nai akari khanawi nai leyano. Baby ang no belai kheno hamjagui thangkha nung ang bai chali ta thangdi nono simino hamjago ang nung ang bai chali thangkele nung ano o sungcharo tek kathangman glak nono ang belai no hamjagui thangkha nung ano pula fro hamjago hanishi ang nono hamjago fia tabuk ang nono belai no hamjagui thangkha obono nung ang bai chali thangkele ano sungcharo tek kathangno glak obono nung ano yakare kalangnani kokrota sadi nung ano yakare kalangnani kokro sakhe ani bukha ayuk mayuk ungu baby ang nunani kubui bukha baina hamjagui thangkha nungani hamjagmano tabuk bujisidi ano ta yakardi do baby ang nono maya hingkele ang teo dunia o tonga nanglia ango sungcharni kombori ma thangsinai nungani hamjagmano bujiwano angkha khlaio tinini video amsukno angkha khlaio noro tinini video no chajak khana hanai judi sinoro tinini video no chajaki tongkhe please khe like share comment khane tapukdi tei judi sinoro tinno pula o channel nai tonghunke please khe o channel subscribe bu khaina di hambai noro jotono kaham korong tongdi।